Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Kaum muslimin jamaah maghrib yang berbahagia, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang selalu mencurahkan nikmat, mencurahkan rahmat dan keberkahan kepada kita semuanya. Kita masih senantiasa semangat untuk bertolabul ilmi, mudah-mudahan jalan kita ke surga dilapangkan Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam semoga dilimpah curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabat dan seluruh umatnya. Semoga kelak kita memperoleh syafaatnya di yaumul qiyamah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita akan ngaji tentang namanya yaitu tanda-tanda kecelakaan manusia. Bukan tanda-tanda ketiban mobil, bukan kesenggol atau bukan, yang artinya kalau orang mengerjakan beberapa amalan ini maka dia bisa celaka besok di akhirat dengan kecelakaan di alam kubur sampai masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, alamatus saqawati arba'atun. Alamat orang akan celaka di akhirat nanti ada 4. Jadi pertanda orang itu bisa akan ciloko neng akhirat. Mulai alam tadi, alam kubur. Tondone ono apa? Aja nganti awake dhewe di dalam diri kita terdapat tanda itu. Nah, yang pertama, nisyanu dzunubil madiyah wa hiya indallahi mahfudhah. Yaitu kita melupakan dosa-dosa yang telah kita lakukan. Padahal dosa itu tercatat dengan rapi, tercatat dengan baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Masih ingat kemarin ada dosa yang diampuni, ada dosa yang tidak ditinggalkan, ada dosa yang tidak diampuni. Sekalingan nggih. Kalingan mboten. Dosa sing di ngapura niku dosa pribadi nadi marang Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau Allah menghendaki. Dosa kedua adalah dosa antara hamba dengan hamba. Diampuni kalau masing-masing mereka besok di akhirat juga saling memaafkan. Yang ketiga, dosa yang tidak diampuni, dosa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang jelas semua dosa, entah dosa privat pribadi kita, entah dosa sama hamba Allah, dan dosa syirik adalah menjadi penyebab siksa neraka jahanam ingkang pedih. Inilah kita ampun ngantos melupakan dosa. Akhirnya kita punika mboten kelingan taubat, mboten kelingan istighfar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya orang-orang yang beriman, bertobatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala itu dengan taubat nasuhan. Tobat tenanan, basa Jepange kapok encit. Nah, kapok encit wis rawani tenan. Ora kapok Lomboknya kapok ramba israwane. Karena kapok ramba. Kapok encit wis rawani manio tenang.
Nah, iki jenenge silahe wong sing tobat. Nah, jangan kita kemudian tobatnya tadi yang tobat lombok nggo pedesan geblas-geblas golek susu dikemoni susu dulu diwedangi susu nek bare ya golek meneh. Kan begitu. Tapi kita kalau jangan bertobat berhentilah seterusnya. Bertobat itu berhenti selamanya. Nah, dinaku supaya kita tidak mengulang dosa, kita lakukan pertama, segera meningkatkan ilmu kita, segera menambahkan pengetahuan kita. Kemudian kita segera menyibukkan dengan amal-amal soleh yang diperintahkan atas kita. Dan benar-benar meninggalkan, menjauhi perbuatan maksiat dan juga menjauhi orang-orang yang tumindak maksiat. Agar kita apa? Agar kita terbiasa dengan kebaikan dan terjauhkan dari keburukan. Dan mudah-mudahan dengan cara itu Allah akan hapuskan dosa kita. Nek wong wis di ngapura dosane insyaallah Allah akan memasukkan ke dalam surga. Yang pada hari itu Allah tidak akan menghinakan, tidak akan namanya menyedihkan, tidak akan menyusahkan orang-orang yang beriman. Jadi hari akhirat itu kalau orang-orang yang beriman dulu dunia sudah bertobat, sudah minta ampun kepada Allah, di sana tidak akan dihukum lagi. Makanya biar kita nggak dihukum, yang sudah kita lalui tobatlah. Makanya dosa itu ada beberapa macam. Yang pertama, dosa yang sudah berlalu, jenis dosa lawas. Maka jangan kita kemudian mengulang dosa yang baru. Kemudian dosa yang sudah kita lupakan dan dosa yang masih kita ingat. Dosa yang kita sengaja, ada yang tidak kita sengaja. Ada dosa yang besar, ada dosa yang kecil. Ada dosa yang tidak diampuni. Ada yang dosa yang diampuni oleh Allah. Maka tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Kalau kita tahu semua bahwa penyebab dosa itu, penyebab siksa itu adalah dosa, maka kita bertobat dari dosa, insya Allah kita menjadi orang-orang beruntung. Jenengane pun kon ngokehne istighfar, utama di waktu menjelang subuh. Peng pira? Kira-kira peng 1000. Peng 1000. 1000 niku mung butuh waktu kurang lebih ya kira-kira 12 menit. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Orang mau tim. Ini. Kemudian banyaklah membaca surah Al-Ikhlas. Sapa sing maca surah Al-Ikhlas ping 200 dosanya 200 tahun di ngapura Gusti Allah. Hadisnya dhaif tapi banyak jumlahnya. Sapa sing maca ping 1 tahun di ngapura, ana dene iki umur swidak macane Al-Ikhlas ping swidak. Nek umur 90 ping 90. Kapan bendina? Wong dosane mendina mau samalane tahunan. Ada yang tulisan mendina napa kadang-kadang? Bendina. Dosa itu kadang-kadang kita tidak menyadarinya. Nah, makanya kita tiap hari bacalah istighfar, kira-kira ping 1000, Al-Ikhlas ping saumure awake dhewe. Syukur ajek ping 200. Waktune entek lho, Tat. Ora iso panahan lho. Enek waktu itu oke. Ya, tolong saya mencoba itu mau Al-Ikhlas itu semenit untuk 15. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bacane untuk 15. Apa coba? Berarti nek semenit untuk ping 15. 10 menit untuk 100. Wah, 20 menit. Berarti jebule butuh waktu ora suwe.
Sing marai suwene iku gelem apa orane kuwi. Nggih mboten? Ana jangan gelem itu mbok pira suwene dilakoni. Saya semalam itu diundang ngisi manten. Tak pikir mau ngaji tok, jebule aku ki didampuk kon atur panuwun, atur pambagya harja. Aduh. Sian. Terus ya atur panuwun, pambagya harja. Terus ular-ular karo pandonga apa. Pak Ustaz, niki borong jenengan nggih. Maksudnya pripun? Ya mungkin jenengan sing atur pambagya harja, atur panuwun, terus jenengan nggih sing sithik ular-ular terus ndonga. Neng Grandis. Nah. Kalau Grandis opo jebule kebon jati sore suket apik neng tempat terbuka, wangine bianter, panganane ra genah kabeh. Rasane ra cetha kabeh. Iki panganan opo iki? Jelas kleru kabehane sing diundang wong desa-desa kuwi. Pertama dikai panganan sing aneh, teko meneh sak gelas gede. Dipikir iki mau sop apa jebule itu bar sop wis dombe entek jebule segone lagi teko. Aduh iki. Wah, dia padha bodone aku. Sama orang Purwodadi namanya Pak Heru itu. Wah, dia desa banget Mas. Padha Pak ya ora mudeng ngomong iki. Wah, rasane karo-karoan ora dipangan yo piye ge jejere sing gadah griya. Wah, akhire niku ya Allah. Angine bianter motongnya kembung teko masuk angin. Wes itu. Inilah orang gini terbuka. Nah inilah namanya apa sesuatu yang kita rasakan. Dia itu masuk angin kembung rasanya karu-karuan. Dan akhirat petengnya sineri, dom bundel, mesin jahit barang jero kono. Sepi rasanya ada ini. Nah mulai gawane wedhus wedi. Isinya roti. Terus disalam tempel sini 300. Alhamdulillah, berarti memang pambagya harja 100. Terus atur panuwun 100. Lar 100, donga roti sak bungkus, wedhe, terus kare dhewe mulai iki 500 aku ngono. Alhamdulillah aku. Inilah sing mburi nikmat yang didibangi masuk angin. Namanya adalah kejadian. Jadi adik ini monggo ojo lali dengan dosa yang telah kita berlalu, maka banyaklah baca istighfar, kemudian banyaklah surah Al-Ikhlas. Apalah kita lakukan? Perbanyaklah kita punika salat sunnah. Itu menghapuskan dosa. Lalu kemudian apa terakhir? Banyaklah bersedekah. Itu carane ngapus, carane ngecat tembok sing wis rusak. Berarti tembok itu adalah dosa, catnya adalah puasa, sedekah, macam-macam itu. Ini kalingan dosa itu disregep ibadah. Tapi nek kita wis jiar kemawon sebian karepe saya menderita tenan. Enak ngomong yang nganyelke. Ustaz kan kondo, kan dosane sik di ngapura nek pribadi. Ya ning makna di ngapura kok ora disiksa ya ora. Di ngapura ki ya disiksa sik, nek wis entek dosane lagi di paske. Kayak itu loh, wong itu jenis salah ya di penjara, nek entek hukumane di ancaman bagi orang yang meretas situsnya negara, Biorka. Diancam 6 tahun penjara, sing cekel kleru terus. Polisi nyekel kleru terus. Dicekel wong iki, Biorka sik metu meneh. Berarti ora mungkin kuwi to ya. Nah, ora kecekel. Nah, makanya dia bilang begini, don't be stupid, ojo bodoh, jangan jadi orang bodoh. Nah inilah kejadian yang tragis. Makanya sekali lagi bagi yang berbahagia, monggo kita punika benar-benar ben segep amal kelingan dosane. Karena dosa itu bisa dihapus dengan amalan yang saleh. Al hasanat yudhibna sayyi'at. Perbuatan sing apik niku nutupi sing elek. Berarti kalau saya katakan tembok sing elek, rupane karuan ku dilabur atau dicat, itu cat itulah perbuatan yang baik. Temboknya adalah dosanya awake dhewe. Tutupono dengan kebaikan-kebaikan kita semuanya. Ini yang pertama, biar kita enggak rugi. Nah, kemudian yang kedua zikrul hasanat al-madiyah
Aku bilat amrudat. Yang kedua, membanggakan amal-amal yang telah dia lakukan. Padahal tidak ada satupun orang yang mengerti apakah amalnya diterima atau ditolak oleh Allah. Saya mau tanya, sapa sing wis entuk biji rapot salate? Ana sing entuk? Ora entuk. Sapa sing wis tau entuk biji posone? Ora ana. Sapa sing wis tau entuk biji saka dzikire? Entuk. Sapa sing wis tau entuk biji saka pengajiane? Lah malah ngantuk. Bijine pira itu? Sapa sing tau entuk saka biji sedekahe? Ora ana. Sapa sing wis tau entuk saka biji nggih punika jihate? Ora sing ngerti. Kita tuh nggak perlu kita membanggakan amal kita. Wis ngamal kon ngamal terus. Padahal kita gitu itu untuk beramal sebanyak-banyaknya dan sebaik-baiknya. Kalau kita membanggakan amal kita udah kita lakukan, ya nek ditampa, ana ora. Aku wis ngamal korban aku wis kok. Ya nek ditampa sing wingi. Tahajud, wis tahu. Ditampa apa ora? Ora ngerti. Pengajian wis kerep. Mudeng apa ora? Hah? Mudeng apa ora? Mudeng dilakoni apa ora? Ora. Tok sampai nang liya apa ora? Ora. Wong YouTube ora tau ditonton. YouTube itu penontonnya paling Pak Wir, Bu Wir ngapal itu. Liyane ya ora tau enek. Eman-eman pulsane Mas. Itulah. Makanya monggo kita bener tidak perlu kita banggakan amal kita, enggak ada yang tahu kok. Kula niki mendino ngaji nyampe ilmu ya ora mudeng, semuanya berharap kebaikan Allah aja udah. Ora mudeng bijine pira. Nek ora gedebuk wujute nangka siji, wah wis tok. Apa nek wong ngamal mak gedebuk entuk dit salak. Ora enak. Apa jangan membangga-banggakan, jangan kita itu merasa sudah banyak kesolehannya, sudah banyak kebaikannya, apa nang nganti kandhane aku tahu kok. Sombong. Takabur, seakan-akan dia tahu bahwa sudah diterima amal kebaik, padahal orang tahu enek bijine. Gitu. Ada niku sapa sedawon duwe piagam salat ngomong. Ora enek. Paling piagam penghargaan wis iso salat saka guru TPA. Wis iso salat. Nek ditampa ora ngerti. Nek piagam juara cerdas cermat Al-Qur'an. Nek yo materine mung sing disebutke nang kono tok. Liyane yo ora ngerti. Nggih mboten. Adene Quran sekian ayat. 6.236 ayat. Niku jan sing ngapal arti sak maknane pira? Sing nyantol. Ustadz diundang nganti ping 17 ra nyantol. Apa yang kita banggakan? Malah kita menika jangan merasa sudah baik. Justru kita berdoa kepada Allah, semoga kebaikan kita yang nek ditonton, dicek nilai ini gak sepiro iki ora ditolak karo Gusti Allah. Ya Allah, kula ngaji bertahun-tahun kok ora tambah pinter, temah dedeli malah tambah. Nyuwun ngapunten Gusti Allah dengan tampi. Ya Allah, kula salat bertahun-tahun. Nah, ya kadang-kadang saya itu minta maksiat. Jaluk minta ampun ya Allah. Ya Allah, kula niki wis poso seneng karo kemis. Nek kok senane sing ngrasani wong barang. Nyuwun ngapunten Gusti Allah. Padahal kita harus menyelaraskan antara ibadah kita dengan amalan-amalan akhlak kita. Jangan tadi punika antara ibadahe dengan akhlake ora selaras. Wah, salate nganti bathuk ireng.
nang selingkuhane telu. Ana lho ngono kuwi. Saya diparani wong itu cerita. Wong itu sahih itu. Orang ini cerita gini, dia orang punya pesantren, yang cerita itu dia pesantren, dan saya yakin mangkebulnya orang-orang soleh nyitakan, Mas hati-hati karo wong iki. Apa? Niki doyanan nih. Nah, rodok melek sithik no wis bahaya iki. Nek kandhane muridmu aja oleh ngaji karo wong iki. Sing elek-elek wae jan ngaji dhek. Rodok melek sithik, nek oleh ngaji karo dhek iso di sikat. Kadang merem mawon gelem dhek niku. Apa bosone melek gitu. Wah, gedek-gedek saya juga ya Allah, angel men dadi wong apik. Kita mau jadi orang baik itu jadi pamornya turun gara-gara ada orang ketok apik itu minta maksiat. Ya tak, wong Islam itu kene pengen berubah apik kan wong Islam itu minta elek. Sing apik dadi ketok elek ora? Monggo hindari seperti itu. Nah, kemudian alamat menderita, alamat kecelakaan besok di akhirat adalah siapa? Yaitu wa nadaruhu ila man huwa fawqahu fid dunya wa nadaruhu ila man huwa dunahu fid din. Wong sing dadekne perkara dunyane itu standare wong sak ndure. Nah perkara akhirate standare sak ngesore. Urusan kesolehan sing diitung sak ngesore. Alah kaya sih mendem rapopo. Aku ya whisky ra masalah. Dadi niku rusak ngeten iki. Nek urusan donya kabeh pengen di mobil, pengen di omah, pengen di sawah, pengen bojone papat. Nggih mboten to. Dunyane pengen. Sing dadi standare dhuwure, kualitas itu dianggap seperti dunia. Wah, mobilnya apik. Omahe gede. Duwe kamar apa? Swidak rolas kamare. Di 72 kan. Nah, duwe kamar mandi sing ana wah panas, ana dingin. Wow. Kemudian ana milih sabun, ana milih susu. Bahkan madu. Aduse 3 perkara. Nek Rebo adus mandi madu. Nah, kemudian mandi kembang. Nek jam 12 bengi. Wes mewah tenan. Ya, saya itu pernah diundang karo jenenge Pak Yanto, Chinese. Dulu kecilnya jenenge Imam Syafi'i wong cah Kediri. Terus dia anak 9. Bojo pertama dia anak 8. Bojo kedua dia anak 9, sing pertama sepegat. Anak sing dibuanggake niku anak sing dadi bos miras nang Singapura. Jadi dia itu pengusaha batu bara, kemudian bos miras yang Singapura. Ya maklum aja, bagi mereka kan nggak ada standar. Barang haram, barang halal itu rapat peduli mereka. Yang penting entuk. Awake dhewe kan dihitung. Sugih saka apa? Adol asu. Itu ora jadake standar. Sugih saka apa? Adol wedhus. Nah itu boleh. Sugih saka apa? Bandar judi 303. Sugih saka apa? Nah, duwe kafe rada-rada remeng-remeng. Sugih saka apa? Nah, dia makelar hukum, nalar kasus. Sugih saka apa? Ponakane Gayus, Tambunan zaman biyen. Itu kira-kira nek nonton ngono kuwi kira-kira hasil halal apa haram? Nah. Nek wong non muslim itu rapat dulu sing penting entuk. Ada kan ora? Ada niku kudu hati-hati betul. Sumbernya harus jelas dan barangnya harus jelas, tidak menyimpang dari aturan hukum. Halalan thayyib. Nah, ada niku di penghasilan sesasa itu 500. Anggur rekoso, macul, keduk-keduk, pikul-pikul, sasi sayuta 500. Ngeduki kuburan, kadang ngeduki selokan,
Kadang-kadang ngeduk cagak ting. Kadang-kadang gaya sapi teng. Sapi teng. Sapi teng sapi. Macam-macam. Gajinya mung sithik, neng itu jelas halal. Enak tawaran dadi satpam kafe. Gaji 6 juta. Jadi kalau beli pilih bertahan 1.500 apa kafe 6 juta. Nek pas pengajian 1.500. Pas orang ngaji 6 juta. Itu godaan. Godaan. Kuat apa ora? Nek ra kuat tapi dadi satpam kafe. Tapi nek kuat ben urip iki krana akeh apa sithike ning krana kita tuh salah apa benere, halal apa orane. Sapa sing taat akan selamat, siapa yang durjana akan celaka, kan begitu. Makanya dia kalau urusan dunia sing dibandingke itu ora dhuwure. Yang ngesore. Tapi nek agama dhuwure ya Allah. Cah cilik sapal 7 juz. Aku 70 juz ilang kabeh. Itu loh. Ada itu harusnya kita membandingkan, melevelkan kita itu terus. Ojo levelnya sak ngesore. Dalam urusan agama itu level sak dhuwure. Ya Allah. Nek wis macane lancar, aku ora lancar. Lancar aku kudu semangat. Ya Allah, nek salate saiki wis regep banget. Kok sik bolong-bolong. Ya Allah, nek poso sing kemis mon poso, kula Ramadan ora tau poso. Ikuti yang baik. Kalau kita bandingkan takmire kadang-kadang ora mangkat tok, masa aku ora entuk ora mangkat. Nah, itu salah bandingan seperti itu. Urusan kebaikan itu urusan kita enggak pada Allah, bukan di antara pada manusia. Kula jenengan niku ngapik-ngapik amal itu untuk kita bawa kan boten niki. Sebaik-baik dagangan kita apa ini? Halo. Apa? Oh, halo terus ya. Udah tabas kemarin kan? Dek Selasa kayak dan sebaik-baik dagangmu adalah Napa, Pak? Napa, Bu? Lali. Sing mare lali iki rambake apa? Apa kitabe? Nah, wal ibadatu khairul bid'ati. Udah kemarin tuh. Ya toh, apa artinya? Dan ibadah itu sebaik-baiknya harta perdagangan. Ade niku baratene sakniki wong sagek kulak. Sing ngarep ana sing nuku dan dagangan dia mesti dibayar tanpa ditolak. Dan sebaik-baik kulaan itu sing paling larang itu ibadah. Inilah dia ngomong ningkatnya ibadah. Dan diselaraskan dengan akhlak kita. Wong ibadah niku lairannya apa? Anak-anaknya apa akhlak? Urung disebut ngibadah sing bener akhlaknya orang becik. Wah, posone apik. Nang ya Allah, pisuane kok ya sih. Dridir. Ya toh. Wah, iki jane wonge nek lumone lomo. Murah. Senengane ngelek-ngelek kono, ngelek-ngelek kene. Ilang ora? Wah, iki jane iki wong luar biasa iki. Nek ngaji nyumatet tepol. Ajek takon. Wis pokoke ngajine temenan. Bukune ngantek wandel. Nanti bukake materi sing wingi lali nang tinggiane. Nah, neng ngamale ra padha karo sing sinau, berarti durung belajar. Nek wong niku sing disinau niku ya sing diamalke. Wong nek salat ya memperbaiki akhlak yang lebih baik. Ojo ya Allah, salate juwejeg, salate tenanan. Suwe salate itu. Tapi kelakuannya adoh dari tanha anil faksya wal mungkar. Ini sio-sio yang ini. Kalau kita monggo, kita kalau membandingkan dunia kepada yang bawah saja,
Tapi akhirat karo sing sak dhuwure. Jadi wale nek donya sak ngesore, donya sak dhuwure. Ngalamat cilaka adine. Berikutnya yaqulullahu aradtuhu wa lam yuridni. Fataraktuhu. Allah mengatakan, aku menghendakinya. Jadi aku menghendakinya. Jadi yang mengatakan aradtuhu wa lam yuridni. Jadi orang itu menghendaki Allah, tapi Allah tidak menghendakinya. Maksudnya piye? Ada yang pengen ketemu Gusti Allah, pengen pinanggih kali Khalik pencipta kita. Namun bukan dengan cara-cara yang dengan itu kita diterima. Ini loh. Bertamu ini ono adabe apa? Nek bertamu kok dengan tata krama sing elek, ditampa lah kira-kira. Tapi tamu itu ketika dia datang dengan segenap kebaikannya, dengan sikap yang baik, santun, ditampa lah kira-kira. Ditampa. Makanya jangan sampai kita menjadi orang-orang sing karepe entuk penerimaannya Allah, namun Allah malah menolaknya. Kenapa? Karena kalau kita hidup selalu membandingkan kebaikan kepada orang di bawah. Ini urusan kesenangan dengan orang yang di atas nanti jadi masalah. Nih, inilah tanda-tanda kecelakaan manusia. Lalu ben bahagia piye? Walik. Nah, adapun 4 ini adalah perkara yang akan menjadikan kebahagiaan dia. Yang pertama, zikrud dunub al-madiyah, selalu mengingat dosa yang telah berlalu. Sehingga dia ingin istighfar, dia banyak baca Al-Ikhlas tadi itu, banyak puasa dan sebagainya. Karena dia ingat dosanya yang banyak. Kemudian wanisyanul hasanat al-madiyah, kebaikan-kebaikan yang sudah dilalui itu lupakan saja. Lalekno baik. Ojo sing dieling-eling apike terus. Sehingga orang pengen nambah kebaikannya, tapi lupakan saja. Kemudian, nek pengen selamat berikutnya apa? Ada yang membandingkan kebaikan agama kita dengan orang di atas kita. Bandingno, ojo nak ngesore. Siapi aku salate ra tau telat tok, siapi aku. Timbang kae. Ya Allah, kula nek salat tok telat terus. Niku sik mboten telat ya Allah. Niku salate khusuk tenan ya Allah no. Ngadeg nganti merem ra krasa tinggal rukuk koncone. So kusuke. Hah? So kusuk apa so ngantuke? So ngantuke. So kusuke. Inilah. Jangan kita bandingkan kebaikan dan orang di bawah. Urusan akhirat jangan di bawah kita dan di atas kita. Urusan dunia dengan bawah kita. Nyala kita punon dunia sing samang sore, dure, rasa syukur. Kenapa? Kita enggak merasa pernah diberi nikmat dengan bawah kita, ya Allah. Bilo mangan wae ajange mung bathok. Lah soto bathok, temen. Maksudnya apa? Ya zaman biyen itu kan ajange kan bathok. Bathok niku digawe kaya adairus niku. Terus dikai semen maksud. Iki apa? Iki wadah sayur. Jenenge bathok. Bathok itu ana loro ana sing kaya lem. Bathok niku sing gero jenenge beruk. Lek kambil sing gedhe diilangi tutupe niku terus diampel halus. Nah, tumpangnya nanggen kayu digawe sayur. Dadi nek wong bar ngentas ae lebokne neng kono. Diceblok ra tau pecah kuwi. Ajange mung trimo kaya ngono. Nek saiki malah artistik, gane larang. Biyen jenenge piring seng. Kalau biyen itu piring seng itu kan piring wis jagoan itu. Beling itu jarang. Dulu jagongnya piring seng kuwi ya. Karena apa? Ceblok ora pecah. Lonteng gitu.
Nah, sekarang itu yang pakai piring seng itu baru saya setempat di Mbayan itu. Itu nek mangajar malam Selasa itu gelasnya gelas ora seng itu loh, seng cangkir itu loh, kayak cangkir blirik, nah, kayak tunjal kayak kelontang. Kemudian juga tepak seng itu, piring cilik itu. Piringnya gede sini mau loro tok. Ora apa-apa. Aku mau bengi kuwi jagong tak amono piringe gede kayak wabot kayak isine es nang tengah-tengah mong cuwili. Cuwili. Tak pikir rasane enak jebule kewecute ya Allah ya ngono. Wah cah nom panane bidara cah tua aku. Panane cah nom wis ngene-ngene basa sing aneh-aneh tok. Cah tuwa sing penting ana asin ana gurih wis. Nah, cah nom saiki kan asin terjun ragu doyan. Masa ejan sepo gitu lho. Apa wedi moto. Wedi uyah. Ya, wedi gula. Jadi masake jan anyep jejeb ngono kuwi. Bisa jadi sok itu mungkin mangan iwak itu ora dimasak, mangan mentah. Jenenge sushi. Eta iwak diiris tipis-tipis itu dikai sambel apa jenenge? Saos itu lho. Wah. Ngono iki ya kolu cah. Suwire kai dipiur-piuri godhong apa kuwi jenenge. Nah, no ya wis leb. Namanya sushimi. Nah, sushimi itu yang sore nang mine buat daging mentah. Aku harus mengkirik aku. Ora doyan ora biasa. Ah. Tapi cah nom saiki pakane basa sing ngono-ngono kuwi. Bahkan ada namanya kacang nato. Kacang untuk menurunkan berat badan. Wambune apake nguli rokoke Kang Said. Apake ramu. Warok pangan itu. Kacang nato. Rasanya ra karo-karuan. Ning cah iki malah digoleki. Apa apane? Moh lemu. Pangane kacang nato. Kayak cowoket ambune penguk mangan beli. Ya saniki ngoten niku. Biyen serang ngono kuwi. Saiki mau saka Geragas kok piye? Gedang kan mangan sak kulite saiki. Jadi gedang kepok itu ben gulane stabil itu kan mangan sak kulite. Gedang kepok setengah matang itu digodhog, dipangan sak kulite. Coba nang. Pohong yang ngono dikerok, sing coklate tok kae. Duang. Cuman bias. Terus timun aja donceki. Kowe bangsa sing alus terus aja donceki, timun aja donceki. Wortel aja donceki, telur rambat ya aja donceki. Ya telur mau dikerik coklate tok kae. Nah. Semangka aja donceki. Ya ngono kuwi saiki modele pakane ngono kuwi. Nah. Saiki wis ana sisane saiki. Kabeh di uangan kabeh. Enggak tersisa. Wedhus do kuru-kuru saiki salah perbuatane manusa. Kalah karo manusa. Oh, apa digeragasi manusa kabeh. Nah. Inilah. Nah, kemudian yang terakhir berikutnya adalah jangan sampai dalam urusan dunia kita membandingkan dengan yang di atas tapi ke bawah. Ben iso syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah Bapak yang berbahagia. Jadi monggo kita perlu menghindari alamat kita akan sengsara tapi kita ganti dengan alamat akan membuat kita menjadi bahagia dunia dan bahagia kelak di akhirat.